Mamãe, me dá seu telefone. Eu quero filme fogo. People are just like Fredo. Você está fazendo? I want this to be slow motion. You saw it? Whoa. Yeah. It was a bad idea for people to go to the water. Yes. Good idea is make a video and just see your lightning. Oh, did you see that one right there? No, I saw the whole entire lightning. Like the lightning was really big. I had to keep filming right over here. Oh, few more there. No, over here I have more. No, the dark side is like on top of her umbrella. Like half is Whoa, on top we of saw it. Vamos, Cuidado com o trem, você fazendo assim. mãe, vamos. Meu birrito chocando. Vai no banheiro ali. Não, eu chutou alguém. Mãe, foi aqui, mãe, perto, foi esse sim, ó. If it go on the tree, it's gonna be on fire. Melhor ele tá pra cá. And then along, my spawn on the side. Thank you, mãe. Birds flying away. E eu ia querer ver uma 50 na nuvem agora. Ele tá com rápido, ninguém olha. Entendeu? Olha lá. Tem two clouds. Tá passando bem pertinho. Nossa, a areia, a água, nem se compara. Birds. Birds estão... Olha, mãe, olha por isso aqui, porque... Mãe. Não, tá aqui, mas lá é mais bonito ainda. Did you saw that? Nossa, estão se preparando, batalhando. Vamos sair. Meu birrito vai para chucar no F-center. Sai perto do middle. You can't be next to the middle. Fogo! Eu vou matar teu fogo. Why there's birds? Tell me why. From lightning. Lightning was right there. Oh yeah, and by the way, birds are really scared of lightning. Oh my God. That's why there's a lot of birds. I see a fire now. Lightning should come from over there or there. There, Oh, there. did you see lightning? That's like kind of down right there. Oh, meu Deus. My outfit is shit. Mom, You're doing minus. whoa! What the? Whoa, whoa. I saw a purple one. I saw white ones, but there's purple. Mãe, vamos sair. Tá frio. Eu sou quietinho. Quer a mãe nem pegar você? Whoa, thank you. Tá, daqui a pouco. No! I thought today was a good day. Yeah, because we got everything, push pops just to go to the beach. For a wreck. Pode tirar isso agora, meu amor. Okay. We always pay somebody to go to the beach. Yeah, we go to the beach every day. Every time we go to the that was the purple white one. Together? Yes. Yeah, that means it kills people. Purple, like what kind of lightning they have, like together, like colors. I think it kills people because it's really tough. One's not that tough because people survive from lightning. I mean, so. Whoa. We're scared. Oh, Você tem que estudar agora, depois não. who's scared? Me or you? Matheus é capaz dele vir pra bolsa. Okay, this is just weird. Ew. People are arriving at the Mas beach ele pra when it's bolsa. thunder. Seriously. Vai Yeah, dar onde because consegue look, bolsa, over né? there. You're safe. Bolsa tem bastante, tem ambiente. Over here's bad. Tem tufts. Whoa. We are under the dark clouds. Martin, those clouds on top of us. See? Yeah. That's one But like cloud. only this point is like
That's how much it is No like. Brasil, os meninos. There's three of those. Good day, we buy candy. Faculdade. Look at Santa. Já começa a mexer com coisa que eles gostam. Going. No, that one's just like, É a faculdade. that one's just in the sky. Like, you can't see it. It's like crossed. Like, just in the sky. Like, boom, like that. Just in the sky. You can just see light. Like, if you're so far away, and you can see clouds, like, kind of looks like on the Eu não gostaria. lightning. I can see a line right there. Like clouds. You guys, stop talking. I am not going to show you that person that almost struck you. Que foi essa medo? Na verdade, se fosse ele pra Boston mesmo, tipo assim, não precisava morar no alojamento, sabe? De morar em casa. O Eric vai morar em casa. Which pops? Do not make Não me sei não, o scared. Thiago tava me contando. Tá super contente. Yeah, Na there's verdade, a nossa a lot like ele these. sai pra casar, né? Geralmente faz faculdade morando com os pais. Eu gostaria que fosse assim, mas se ela quiser ir pra outro lugar, pode ir. Mas de vez em quando eu vou dar uma conhecer. Cada filme que eu vejo em vida real, tá But it's a bad storm, sabe? It's a lightning bad storm. The film it's a two clouds. If the two clouds together, it looks bad. Mas eu acho que é por isso que muitos deles querem sair nessa época. Ó, como é que é? Aproveitar, é cultura Vamos sair, deles. pai, vamos. Só que... Meu filho, tá parando, tá? Tá não. Tá só passando lightning agora. Passou aqui e passou o chão. Tem um chão. Uma hora ou outra. Pai.